pryd perffaith ar y has gen i nesaf. Mae'n eris yr wti. Di cael salad fach hafaidd a melon dŵr fan hyn. Yr un mwyaf. Yr un mwyaf i ffindo, ie. Oedd e'n pwyso 12 kilo. Bron o'n i ffili carfod mas o siop. Anyway, fi di haneri fe nawr. Mae dal yn wompi. Mi'n gwybod beth ni'n mynd i wneud fe. Ond mi'n siŵr bod yna ddigon o bobl i fita fe. Dwi'n meddwl mae ffilm Dirty Dancing, yna fe? Carry the watermelon. Twist o fe. A fe yma yn y studio gyda ni ffraw ma. Felly, gei di ddim byd mwy hafedd na'r cynwysyn na mewn ffordd. Na. Mae'n ei dymor yn sicr. Yn hollol. Ac yn hytrach na ddefnyddio fe fel rhywbeth melys, ni'n mynd i wneud salad gyda fe. Felly, cyfuno winwns i ddechrau. Fi'n torri'r winwns yn y weddol denau ac just gadael nhw yn ei haneri bron y bod a tynnu nhw'n rhydd. A wedyn ni'n mynd i felly math o biclo hwnna trwy ychwanegu, da chi ychwanegu vinegar, ond fi'n rhoi sydd leim, unrhyw beth acidic, felly sydd 2 leim. A dwi'n eisiau gadael hwnna am o leia awr, eisiau troi fe. Mae'n hirach i biclo rhywbeth, yn fod yn dopyn dros nos o leia. So ni'n biclo fe'n draddodiadol, ond beth sy'n neud dyw'r winwns ddim cweit mor chwerw wedyn ni, ti'n modd? Ac so maen nhw bach mwy... Cymryd y blas bach siarp na bach. Ie, yn hollol. A be fyna, da fi rai fan hyn, a maen nhw'n troi'n binc hyfryd, yn dyn nhw? Maen nhw'n bert, mewn ffordd. Reit, so dyna'r winwns sydd wedi paratoi. Mlaen i'r melon ddŵr, a mae eisiau rhyw kilo hanner, falle cwarter a melon na. Un arferol a chwarter hwn. Ie, hollol. Ac i ni jyst mynd i dorri fe'n ddarnau weddol o faint. Mae'n eitha meddal yn diwedd, felly sy'n eisiau, pwydwch y torri fe'n rhy fan, neu fydd e'n jyst yn diflannu, achos wrth gwrs mae'n llawn dŵr. Dŵr i gyd, bron iawn. Nath Dan goginio gyda melon dŵr ar y raglen rhai o thosen ôl, hwyadyn na melon. O, dy fe? Do, ie, syni bod pa mor dda, byddai mynd anisgwyl hwyadyn y melon dŵr, ond yn hyfryd. Reit, so dyna'r melon yn barod, ac at hwnna wedi torri mint fan hyn, felly llon dwrned o mint ffres. Wedi dorri hwnna weddol fan, cymysgu hwnna, a wedyn ni newn ni hefyd mynd ati i ychwanegu'r y winwns. So mae rheina mewn gyda'r sydd. O'na liwiau cyfoethog gyda fe. Wel, ie, mae'n sôn, chymod, mae lot yn newyddion wedi bod beth yw'r diet o'r canolfor, Mediterranean diet. Ac gwrs, mae'r lliwiau, mae'n ddeiet mor lliwgar, yn diwedd lot o wahanol lliwiau, melyn, oren, coch. Ie, mae'n gweud yn amlaen i'n bitter o llyged. Ydyn. Ac i fod yn iach, beth ar enfyd, mae'n dweud y lliwiau, trawstoriad y lliwiau, lle eisiau bod pethau'n frown, sef yr tradiadol y tatws a'r pasta, pethau trwm, Ie. A wedyn ni, mae dy fi persli. Fel persli fflat yw hwn, persli eidaledd then. A just, wi ddim yn torri hwnna ar ei fan, achos fi'n licio cael darnau weddol o faint da hwnna, a wedyn cymysgu hwnna mewn hefyd. A beth arall ni. A wedyn ni lliw bach arall, ac yn ychwanegu bach o halen i'r cyfan oll, sef olives di, rhyw 20 olive di, mae'r cerig wedi tynnu o rein, a wedi haneri nhw. Os yna gech chi licio olives, pech o roi nhw mewn. Cadw i gymysgu. A wedyn ni'n gwneud dressing weddol syml, just gyda olewydd ac ar sydd, rhagor o sydd leim. Bydde melon arferol yn gweithio yn yr eseit yma, neu bod rhaid ti gael y melon dŵr? Gallai ti ddefnyddio melon cyffredin. Ie, wi'n gweld pam lai. Ie, yn amlwg ddim mor falle... refreshing falle yw'r gair. Na di, ie, yn hollol. Gyda melon dŵr. Mae ansedd y bach yn wahanol, ydy we, ti'n gwybod. Ond, na, ie, byddwn ni'n gweld pam lai. Bydde fatha pert i ddefnyddio melon gwahanol liw. Ti'n gwybod gwyrdd a'r oren cyfuno. So, rwy'n cael picedi yn y siop rhywun hyn, dydi? Trawstoriad o wahanol felona dŵr, ac ti'n cael, ti'n gweld amrywiaeth o fewn be di melon dŵr cyffredin, ydy dwi'n mewn melon dŵr yn coch. Hollol, so, dressing cyflym dew, olewydd, y sydd leim, bach o halen pupur, dyna i gyd, a troi'n weddol ofalus. Nawr, ni'n mynd i gael plat, a fi'n mynd i osod fel gwely o letys. A pa fath o letys y ti fan hyn? Wel, fi'n gwybod beth yw enw. Mae wedi dod o'r ardd. Be byna? Waw! Ie.
O ardd nerys. Ie. Sy'n eisiau gweud. Os oes rhywun eisiau letys, mae yna ddigonedd yn un ar Fi ardd. gofio ti'n gweud beth osen o pa mor rwydd yw i dyfu letys. O, mae e mor rwydd, ti'n bod. Holl cliff i'n meddwl yw hwn. Is ti ati wedyn? Na, wel, be nes i wneud, na, mae mam efo rhyw patch bach yn pors, ond be nes i prynu un y siop, de, a cymryd rhyw efo gwreiddiau rhan ohono fo. Tynnu bach off, a nes i blannu fo mewn pot yn gefn, mae'n dal i dyfu. O, fe? A ti jyst yn cymryd y dail off o'r ochr. Ochr, ie, so mae tyfu'n ôl dyn. Odi, mae'n cadw i dyfu, felly, ie. Gwych, so rhyw hanner munud bach te ar ôl yn erys. A mewn ar salad, cynwysion i gyd ar y letys. A'r cynwysion ola wedyn ni, sef yr caws ffeta. Rhyw 200 gram, un pecyn o gaws ffeta. Ffeta. A just wedi... Mae'n ei gwiniaeth i salad, dwi'n eich bach o... Wel, mae'n... Wy'n gwybod, mae'n eitha hall. Ydy. Ac mae'n cyfuno dda gyda'r melon ddŵr. Dyna ni. Gwych. Wel, edrychwn ni mlaen i flasu. Mae'r tywydd yn berffaith ar ei gyfer,